Braf nawr yw croesawu ein gwesten ni y prynhawn yma, yr arlunydd textiliau Haf Weighton. Croeso ato ni. Helo. Neis iawn i dy weld i. I ddechrau, sonio Thynnes o fynnau ac ambell un sy'n falle ddim yn sylweddoli chwaith. Beth yn union yw arlunydd textiliau? Wel, gyda fi, print, pwyth a ffaint dwi'n defnyddio. Pwyth a ffaint? Ie, ond gallai fod unrhyw beth. Mae gweu yn textiliau. Lot o bethau gwahanol yn gallu bod yn textiliau. Ac o le ddechreuodd dy ddiddordeb di yn y maes yma? Wel, o'n i hyd efo diddordeb mewn creu pethau pam ni'n iau yn ysgol, ond is i goleg Caerdydd i wneud cwrs sylfaen yna. A oedd Hew Ffasiwn wedi dysgu fi am dro. A wedyn is i'n ymlaen i Lerpwl i wneud cwrs textiliau a ffasiwn hefyd. Felly, chi wedi dod â chydig bach o dy waith di fewn ato ni heddiw, a mae hyn yn anhygoel. Oedd ni'n dau'n edrych, waw, faint o oriau sydd wedi mynd i mewn i greu hyn? Mae pawb yn gofyn hwnna. A manylder yn dweud sydd yn mynd. Ie, ond mae'r un yma, mae lot o'r gwaith yma, mae hwn mewn arddangosfa yn Llundain hyn o bryd, ond gyda llaw mae hwn di wneud, ond erbyn hyn, lot o'r amser dwi'n defnyddio pen yn cnio hefyd. Felly, faint amser nath i gymryd i ti wneud? Mae'n anodd deud, achos mae gen i blant bach, yn y dydd fi'n edrych ar ôl nhw rhan amla, ond yn y nos fi'n gweithio, felly, falle, fi'n siŵr, fi'n mwy cyflym na beth byddwch chi'n meddwl, ond falle thefnos, bob nos drwy ar y nos. Mae'n amrywiaeth o ddarnau gyda ti yn fan hyn. Beth am y darn yma o'n blaen ni ar y ford? Wel, am y steddfod nes i hwnna, achos oedd gen i'n waith yn Papell Archipelago yn yr steddfod, efo lot o arlunwyr eraill. Ac ond fel gwaglen yn enfod y babell, a dyn nhw'n dweud bod yn rhaid neis, oedd ti'n gallu gwneud darn i rhoi fyny yn y gwagle yma. So felly nes i adre, a nes i wneud hwn dros nos, ond syliadau ar Penarth, achos yn Penarth dwi'n byw. Felly mae'r hwnna di'r pia fyna. O, fi'n gweld. Ie. Dych chi'n dorri fo. Chi nath, nid ni. O, fi'n gweld. Felly, ti'n cael ysbrydoliaeth o dy gartre di? Ydw. I mean, yr un arddangos yma sydd gen i Llundain, ardal Green Lanes mae hwn yn Llundain. Felly, o'n i'n edrych ar adeiladau i gyd, a hefyd yn radal, mae lot o bobl o Twrci a Groeg yn byw, a maen nhw wedi fel, achos maen nhw wedi bod ers 60au, maen nhw wedi newid yr adel yma, a mae yna lot o fel grawnwyn yn tyfu yn gerddi pobl a olives a coed ffig, beth fel yna. So nes i o'n i wedi trio sort of... Felly dyma'r grawnwyn fan hyn. Ie. Ond mae fel sy'n fath yma o gelfod yn fwy o boblogaidd yn di? Mae yna dosbarthiadau mewn caffis ag ati yn dos? Oes. Mae caffi ar enw Foxy's yn Menarth. Nes i gael arddangos hwnna rhai misoedd yn ôl. Ond maen nhw'n fel yn rhedeg dosbarth crefft, di Sul weithiau. Mae lot o lledydd yn neu hwnna. A hefyd, nes i sôn, mae fel lot o siopau yn ddiweddar, fel siopau ar y stryd fawr yn gwerthu dillag ar y brodwaith arno. A'r gader yna, ar flaen y soffa, yn hyfryd. Diolch. Lot o liwiau. Felly, ti'n dewis yr un math o liwiau? Fi'n mynd trwy... Dipyn o liwiau ym mhob dan? Ydy, mae hwn... Wel, diolch yn edrych mor lliwgar a gallu fo, achos mae mor lliwgar yn y studio yma. Fi yn dynnu lot o liw, ond weithiau fi'n mynd trwy phases o dynyddio fel mwy o wyn a dia gwyn weithiau hefyd, so mae'n newid dibynnu ar sefyllfa lle fi'n sefyllfa. O, ti'n sôn bod ti wedi byw yn Llundain, wedi astudio yn Lerpwl, yn hefyd wedi gweithio fy dipyn dramor, do? Mae'n siŵr bod y cyfan wedi cael ysbrydoliaeth arno. Australia, Zeland Newydd. Ie, Australia yn enwedig, fi'n meddwl. Mae gen i lot o gysylltiadau yna. Dad wedi tyfu fyny yn Sydney. A mae'r golau yn Australia yn rili llachar, so fi'n meddwl falle bod hwnna wedi apelio i fi. Ie. Wel, fel soniwch chi gynne, un o'ch athrawon chi oedd ein Hew Ffasiwn, a dyma fe nawr. Siw bod chi'n brwd iawn ohoni. Wel, mae rai fi gyfaddau, a dwi ddim yn cofio darlithio gyda Haf, oherwydd ar y pryd o'n i'n darlithio mewn gymaint o wahanol colegau. Be sydd yn ffantastig yw pan i chi wedi darlithio rhywle, a blynyddau mawr wedyn, mae rhywun yn dod sydd wedi gwneud llwyddiant ysgubol o'i gyrfa, a mae hwnna'n eich chi'n brawd iawn yn amlwg. Mae bod chi'n gweld rhywun chi wir... Nawr bod fi'n gweld Haf, fi'n cofio darlithio yn Gaerdydd, a fi'n cofio'r pobl eraill yna, ond wrth gwrs, dwi ddim wedi gweld y gwaith, a chi ddim yn aml iawn ddim yn dod un a un deg gilydd o dod i ddau. Ond ar ôl gweld y heddi, fi'n brawd iawn, mae'r gwaith yn hyfryd. Sut fath athro oedd e? Fi'n cofio chi'n mynd yn un, i trio perfumes ymlaen.
O, mae'n sawn i fe fi, ond dwi? Ar y ffordd i darlun. Fi'n credu o'n i bach off the wall. Na, sy'n gwybod. O, Wel, mae'n waith i ffantastig. Diolch yn fawr iawn i ti am ddod ato ni heddi. Diolch am roi cyfle i fi.